diba kaham chutano no chung tini Tulasigura develop by khobjak tisengram edisi place ni rambabu parao mia sarigo social media ni bisingti nukha sini darani bini bemana nubai chung abro nubai belai kha khamka tini angni je bai thangti ani sigla bodolok tongmaya chung phaima paikha rutugui chung phainuk paikha binmo khanamani cheri function hoitano mumti hi khanao ngai rang puisa rokuri agi borok sub center rogot langai khoi rogot langai treatment khariga hin khinao ngai borok ajaga treatment khariman bisingti sajago borok mane tebo kotor jagao thangai romdi jibi hairogo amai tiprani phataro thangai borok no treatment khani borok ei jagani local doctor advice chu ngai borok rang puisa korini bagai treatment khaya din balukte binmo bemar tebo kotor ing thaga ngai chung nubai belai khai kha khamka ngai chung kha khamani bisingti chung tini ang tini youth ni working president ngai phaioi bongna ni je manti ani team bai phai chuba phaiga ang phai khana phaiga bongni card bo appeal ngai ang abono asuk din balogoi jogre jog kobangma kasa kosam kufur sarkar chai thanga bahigi mo hai family rongna borok appeal card dog lioi tongman aborok belai khai time nani khaduna ni ko ngai ang abono koinai chung tabuk tipra motha sini edisio hapango tongo chung chai toknai mo hai family rongno dati no bongno APL card ni hoite BPL card to chung dinani abu chai toklainai ngabon bisingo te kaisa sanam chungo chung tabuk to covid ni kisa pandemic ni bagai chung thanglai su khailami ang tongo ngai jesmoi covid kisa komi thangnai chung bono treatment ni bagai tlangnai sak hamnogo chung je mansak suba su khainai chung treatment khairoi jodi binmo operation nungoi hamna on kai chung abo bo khairinai chung sini mothani bisingti chung kharibai chung abo khanai ngai khanamani bongni amti hai rogo su jugre jung tongkha ration card dog APL log bahige borok khari tongkha ba angabo belai khai agi lai thangai sarkar no belai khai chai angkha bongni khanamani bongni job card dog bokri fu ngai borok samung rok tangmaya ngai kisa misa jodi job card dog tongkhai nini rega samurong bisingti phana borok samung rok khai kisa misa chai makhamo ngai khanamani khub borok ekdom khub kosto khai solai tongo ngai abono tabuk tam sanani chung edisi habango katal phakeba chung mo hai rongno nai dati no bongno kaisa kaham byabস্থা khai mano chung abo chai toknai।